unicornitos, bienvenidos a un nuevo episodio de Sara Unicornita. Hoy les traje un camping de lo mejor. Y vengan, acompáñenme unicornitos a ver en la carpa. ¡Vamos! Unicornitos, y aquí ya tengo la cama. ¿Saben por qué vinimos aquí? Que esta carpa está en la naturaleza. Porque hoy vamos, ¿saben por qué tengo los binoculares? Eso les iba a decir. Porque hoy vamos a investigar la naturaleza. Vamos, acompáñenme afuera a investigar la naturaleza. Miren, llegamos por aquí y encontramos unas lindas flores. Vamos a ver con los binoculares cómo se ven. ¡Wow! Se ven súper bonitas. Vamos por allá. Y miren estas rosas blancas súper bonitas. ¡Wow! Son los pétalos perfectamente, unicornitos. Encontramos estas flores, lo más de lindas me parecen estas flores que son súper bonitas. Ay, se ve súper bonito. Ay, está súper bonito esto. Se ve súper bonito. Vamos a apreciar, a mirar las estrellas lo más de bonitas. ¡Wow! Están hermosas, unicornitos. ¡Wow! ¿Y saben qué? Pasó de aparecer una estrella fugaz. ¡Wow! Ahí veo la luna. ¡Wow! Está hermoso, chicos. Está hermoso, unicornito, súper lindo. Y bueno, vamos a investigar qué hay por aquí de animalitos. Unicornitos, me acabé de encontrar una lechuza, lo más de bonita. Ay, mírenle esos ojos, ay, qué ternura. Y es como cafecita, como medio cafecita, claro, sí creo. Ay, sus ojos son verdecitos, ay, qué bonita, está súper bonita, unicornitos. Vamos por este camino al piso a ver qué encontramos. Unicornitos, me acabé de encontrar a la señora rana. Croc, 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 croc. Ay, está súper bonita y ven, es verde como naturaleza, verde como limón. Ay, y los ojos son como moraditos. Ay, qué bonito. Sigamos explorando a ver qué vemos. Se mueve, que el arbusto se mueve. ¡Ay! Acabo de salir un conejito, ¡qué bonito! Está súper tierno. ¡Ay, qué bonito! Lo voy a mirar con los binoculares. ¡Ay, está hermoso! Es blanquito con ojos verdes y ¡ay, es súper bonito! Sigamos explorando los animales.
que me encontré! ¡Wow! ¡Qué bonito! Miren la mamá gato con sus hijitos. ¡Ay, están sobre su camita! ¡Ay, qué bonitos! Son súper bonitos. ¡Qué bonitos! Y bueno, unicornitos, espero que les haya gustado este video. Denle like, no dislike. Para los que no se han suscrito, suscríbanse, activen la campanita de notificaciones para no perderse ninguno de nuestros videos. Y adiós. ¡Mua!